Һаумыһығыҙ, баҡсалаштар. Һаумыһығыҙ. Һәр баҡсасының үҙ шөғөлө. Кемдер тәҙрә төбөндә йәшелсә үҫтерә, ә кемдер бүлмә гөлдәре. Айырылса тәвәккәл баҡсасылар экзотик емештә үҫтерүҙән дә ҡурҡмай. Һәйбәт тә инде. Лимонлап сәй эскең килһә, рәхим ит, өҙөп алырға ғына иренмә. Иренмә тигәндән, лимон, мандарин кеүек цитрустар ялҡауҙарҙы һис яратмай. Баҡса эше ғөмүмән ялҡауҙарҙы яратмай. Әле бына март ҡына булыуға ҡарамаҫтан, беҙҙең баҡсалағы эштәр баштан ашҡан. Киттекме? Киттек. Киттек. Бүгін программала тәҙрә төбөндә лимон. Лимон ул беләһегеҙме шундай үҫемлек. Цитрустар үҫтерергә өйрәнәбеҙ. Колорадо ҡуңыҙының ҡара көндәре. Мало поражается колорадским жуком. Башҡортостан картуфын ҡайҙан алырға? Ағал япҡыс алмағас. Бір 10 литрға 2-3 килограмм известка алырға. Ҡоротҡостар зар илай. Сама кәрәк. Olmagışka mingen de kıyaracağım deyip boşuna ağrını sürken. Көлкө түтәрендә яңы мажаралар. Бай баҡсаға шәп фото. Конкурс дауам итә. Һауаһы, һулап туйғыһыҙ бит әй. Үкенес, бына был һауаны экран аша еткереп булмай. Ҡара бында нисә градус икән? 22 градус. Шундай йылы, рәхәт бында. Ә тышта -4. Юк, без субтропик илдә түгел, ә ни бары Лимонарийҙа ғына. Бында ниндәй генә экзотик үҫемлектәр үҫмәй. Улар үҙ ерендәге үҫеш өсөн күпме көс һалырға, тир түгергә кәрәк. Ә был хаҡта беҙгә Лимонарий хужабикәһе Фәридә Вәлиевна һөйләр. Һаумыһығыҙ, Фәридә Вәлиевна. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Ҡарарға килдек. Фәридә Вәлиевна, менә беҙҙең бай баҡса тапшырыу ҡараусылар араһында өйҙә лимон үҫтереүселәр бар. Ә үҫтерергә теләүселәр тағы ла күберәк. Шуларға һеҙ ниндәй кәңәштәр әйтер инегеҙ? Ниндәйерәк үҫентенән алырға, менә бәләкәйенәнме, уртасаһынанмы, Эште ҙуррағынанмы? нимәнән башларға? Әйе, лимон үҫтереүселәр һуңғы көндәрҙә бик күп. Әгәр дә инде бәләкәй лимонды алып үҙең ҡарап үҫтерһәң, ниндәй сире бар, нимә яратҡанын күберәк белергә була. Сөнки уның менән үҙе менән шул этләнеп үҫә тигәндәй. Әйе. Ә инде ҙурырағын алһаң, бына ошо уртасаһын. Был нисә йыллык? Был 1 йыллык, был уртасаһын алғанда тағы ла һәйбәтерәк була. Иң бәләкәсе ул бына лимонды үҫтергән тәжрибәле кешеләр өсөн, ә инде ошондай уртасалары был инде яңы үҫтереп башлаган. Ә инде ҙур лимонды уны тәжрибә булған лимонсылар ғына алырға мөмкин, сөнки бына йортта бит инде унда ҡоро, һауа етмәй, шундай шарттарға уны ныҡ ҡарарға, ныҡ иғтибарлы булырға кәрәк. Бына был ҙур тигән лимонығыҙны уртансыһын өйгә алып ҡайтҡас, уны ҡайҙа урынлаштырырға, ниндәй шарттарҙа уны ҡарарға? Ниндәй урынды ярата ул? Әлбиттә, лимон бит ул субтропик үҫемлек. Шуның өсөн беләһегеҙ, өйҙә беҙҙең дымлылык, мәҫәлән, 30-40 булырға мөмкин. Беҙҙең Лимонарийҙа 60-тан да кәм булмай, 60%-тан да кәм булмай. Шуның өсөн, әгәр дә инде 80-90 булһа бигерәк һәйбәт, ләкин өйҙә бит ундай һауала беҙ үҙебеҙҙә тына алмайбыҙ. Шуның өсөн хата яһайҙар лимон үҫтереүселәр. Дымлылык тиһәң, һыу ҡойорға күп кәрәк икән тип уйлайҙар. Ләкин улай түгел. Һыуҙы уны яйлап ҡына ҡуйырға кәрәк, ә инде һауаның дымлылығын йәки бына пульверизатор йәки шундай бар бит инде махсус ошолай һиптерә торғандар, һиптергестәр менән эшләргә кәрәк, йәки дымлай торған приборҙар була. Бик булмаһа инде теге һыулы таҫтымалмы, сепрәкме батареяға ҡуйырға ла була. Әйе, шулай, йәки тарелка ошолай ултыртып бәләкәс ваҡытында һыу менән, йәки шунда мамыҡ һалып та шулайтып була. Өйгә алып ҡайтҡас, бына теплицала 80% дымлылык булды икәнде, өйдә 30% икәнде. Шуны ул ауырып китмәһен өсөн, япраҡтарын ҡоймаһын өсөн, әлбиттә уға теплица бәләгәй генә эшләп ҡуйырға ла, уны бына бер нисә көн шул бына полиэтилен пленка аҫтында тоторға кәрәк. Ләкин көнөнә 1 сәғәткә, икенсе көндө 2 сәғәткә, өсөнсө көндө 3 сәғәткә, 24 сәғәткә тиклем шулайтып оҙайтып, шунан һуң бөтөнләй алып ташларға була. Демәк, был була инде адаптация осоры була инде. Адаптация был үҫемлек үҙен
квартира яки өй шарттарына, йорт шарттарына өйрәнергә тиеш. Әгәр дә ул өйрәнмәһә, хатта бына тышка, кайһы вакытта тышка сыгарып ултырталар лимондарды. Баксага ул шәп үтә яй көне. Кире алып ингәс, тагы ошо процедураны кабатларга кирәк, чөнки тышта бер төрле һава, икенче төрле һава. Һауды еш койыргамы, күп Һауды, койыргамы? әлбиттә, безнең бына иң беренче барометр безнең бармак. Ошо бармак менән ошлайтып тотып карайбыз да инде. Бына бул нык дымлы, бүген буга һау һипкәндәр күп итеп, әлбиттә. Бына әгәр дә инде ошлайтып тырнап караганда, уның куры булһа, буга һау һибергә кирәк. Һәм һау безнең, мәсәлән, кала шарттарында бик насар. Уны әлбиттә бер тәүлектән дә кәм түгел, уны тәҙрә төбендә яки кухняла тотырга кирәк, төнәтергә кирәк, шунан һуң гына һибергә кирәк. Яки хәзер бына өй шарттарында бик һәйбәт кайһы кешеләр фильтрдар менән кулланалар һәм шул фильтрдан сыккан һыуда бик һәйбәт була. Ләкин температураны карарга кирәк. Температура, куя торган һыудың температураһы ошо безнең тупрактан 2-3 градуска гына йылырак булырга мөмкин. Солай да аңламаным. Лимон ағаш мы ул, ҡыуаҡ мы? Өйдә ҡыуаҡ, ә баҡсала ағас. Тәҙрә төбөндә. Тәҙрә төбөндә гөл. Ҡыйыҡ аҫтында үҫкән лимондар өсөн бер нәмә лә ҡурҡыныс түгел. Яҙғы ҡояш та, ҡоротҡостар да, һыуыҡ та. Сөнки уларҙы йыл әйләнһә бында ҡарап тәрбиәләп торалар. Ә баҡсалағы емеш ағастары өсөн яҙ көнө хәүефле осор башлана. Ә был хаҡта беҙҙең киләһе сюжетебеҙ. Һаумыһығыҙ? Ниндәй эшләр ҡыҙатағыҙ? Известь итмәне әҙерләйбеҙ ағастарға апар өсөн. Әлегә шул ваҡыт инде. Әлегә мына март айында шул известь итмәне алабыҙ да һәм аҡлайбыҙ. Мына һеҙ күпме известь менән күпме һыу һалдығыҙ? Бына бер 10 литрға 2-3 килограмм известь кәрәк алырға. Ошо Известный паста гашенный инде. Гашынды. күпмеге ағасҡа етә мына ошо күләм? Бұл күп кенә ағастарға етә ул, етәр бит. Принципе. Йон ағаш болса, еще ағашқа, нәзік болса, бишке. Ә нимәгә аҡлайбыҙ һуң аны? Уны аҡлайбыҙ ҡояштан һаҡлар өсөн. Ҡояштан ағастың ҡайыры яна. Шуға күрә беҙ уны аҡлайбыҙ һәм бөжәктәрҙән һәм арыуҙарҙан һаҡлайбыҙ. Унан тыш тағы нимәләр менән эшкәртергә була ағастарҙы? Известьтән тыш баҡыр һәм тимер купарысы ҡулланырға мөмкин. Баҡыр купарысы 10 литр һыуға 200-300 грамм һалабыҙ, тимер купарысты 600 грамм һалабыҙ. Икеһен бергә һалырғамы, айырым-айырыммы? Юҡ, уны бергә һалмайҙар. Айырым-айырым. Айырым һалабыҙ. Мына мин байнан бери һорарға уйлағайным. Мына был аҡ иҙмәне ниндәй ағастарға ҡулланыла һәм баҡыр купарасы ниндәй ағастарға ҡулланыла? Барыһы ла ағастарға ҡулланырға мөмкин бар. Аңлашылды. Мыныһы һаҡлай шул йәрәхәттәрҙән, яныуҙан. Был баҡыр купарасы нимәнән һаҡлай? Нимәһенең файдаһы бар уның? Ул дезинфекция эшләй һәм арыуҙарҙан һаҡлай итемде. Бының менән беҙ бояп сығабыҙ. Бының менән купарыстан һиптерәбеҙ. Аҙаҡтан, өҫтөнән. Бының кипкәнен көтәбеҙме, көтмәйбеҙме? Быны беҙ столға һиптермәйбеҙ купарысты. Беҙ уны һиптерәбеҙ бөтә ағасҡа. Ваҡытты мына ҡасандан алып ҡасанға тиклем эшләргә була был эштәрҙе?
Бұл эшләрне агасының береһе сыкканга тиклем эшләргә кирәк. Шулай итеп, Азат, безнең идилмәләр әзер, эшкә тотмаякмы? Әйе, киттек. Әйдәгез менің арттан. Білгіс оларық әйтігіз әлі язғыһын мұна ағастарға нендей қауіп яңай. Хауфлы вакыты яз көне инде менә җир җылы эри башлый. Шунарсын бөтен бөҗәкләр үскә табан. Менә күкәй салар бит инде һәрбер ниләрне, шунарсын корт күбәләкләр чыгып шунардан. Шуның яз көне күбрәк внимание уделәйтергә кирәк ниләргә, шуларга, агачларга. Менә бу тагырактарды кышкы гына куярга түгел, язгыһын да куярга кирәк инде икмәк. Яз көне куйсаң да әйбәт инде ул бит кошлар киләләр нигә? Шулық вақытта баяғы құрттардыла. Шулық вакытта теге кортлары да чүплеләр күренгәннәр, күзгә күренгәннәр. Менә тагырак өчен әлләндәй такталардан эшләргә түгел. Менә кул астындагы әйберләрдән әйдәйек, менә һөт һаватынан да эшләп булайык. Ай, шулай җиңел генә сапкалар мәктәпләрдә дә шулай өйрәтәләр бит хәзер. Шулай силар төрлесе эшләр. Мәсәлән, шин тагырак була бит. Русча карита генә, бу карита формасында килеп чыкты. Тегесендән инде сыгырчык ясый кебек шул куарга кермәскә нигә. Нинди кышка ул бит төрлесенә кирәк. Кайсы саның төшмәнигә. Кайсы инде. Кусаң да ибәр булмый, кайсы бер саның ни булса, башарга булса. Атар матур кыркан бит. Өйрәнгән. Шул таракы һавыстын бит. Кулларын килешеп тора синең бигрәк. Шул бәгән таракы. Кошларны яраткансыңдыр инде бәләгә чактан. Кошлар безнең дуслар. Во. Ортабан программала. Ипподромда аттар сабыша, менә шул сабышып йөриләр. Цитрустар үстерергә өйрәнәбез. Колорадо күңгәҙенең кара көндәре. Мало поражаются колорадским жуком. Башкортостан картофын кайдан алырга? Сама кәрәк. Булмагачка менгән дә кыярҗам дип башны арбыз сөркән. Көлке күтәрендә яңа мажаралар. Бай баксага шәп фото. Конкурс дәвам итә. Фәризә Валиевна, менә әле һеҙҙең нидән китеп барабыҙ? Лимонлар буйлап, менә һары сепрәктәрме, нәмәкәй, полиэтилендармы, нәмәкәйҙән ул? Был ловушка тип атала, был германский ловушкалар. Бөтә ҡоротҡостар шунда йәбешен өсөн элеп ҡуябыҙ. Анда химикатланған инде. Унда ул әҙер химикатлы. Лимондан башка өй шарттарында нимә үстерергә була? Өй шарттарында бик һәйбәт бына үстерәләр. Кофе, ҡәһүә, шунан һуң нар, анар, гранат, мушмула, фейхуа үстерергә була, розмарин, лавырламай эс тип әйтәләр. Лавырла үстерергә була, миртала үстерергә була. Лимондарды һеҙҙән алырға буламы? Әллә орлоҡтан да үстерергә буламы? Әлбиттә, бездән алған үсемлектәр тиҙ генә уңыш бирәләр. Без бына уңыш биргән лимондардан үстерәбез. Орлыҡтан да мөмкин, орлыҡтан үстергәс, уға әлбиттә прививка эшләргә кәрәк. Прививка эшләмәһәң, 1-25 йыл көтөргә кәрәк. Шуның өсөн бына әгәр дә инде бездән алған үсемлектәр, бездә уларҙы почта аша без хәҙер ебәрмәйбеҙ. Элек ебәрәйнек, хәҙер нисектер барып китмәй. Инде тупрак алырға. Үҙенең айырым тупрак кәрәкме? Шунан уны күсереп ултыртыу мөмкинме? Күсереп ултыртканда инде шарттар кәрәк уға. Әлбиттә, бына ошо бәләкәй һауыттан
зур һауытҡа яйлап ҡына күсерергә кәрәк. Мәҫәлән, мынау бәләкәй лимонды ошондай зур һауытҡа ултыртырға әлбиттә ярамай, уның тамырҙары хәҙер үк серей башлай. Һәм тупраҡ, әлбиттә, без субтропик тупраҡ яһай алмайбыҙ. Ныҡ серегән тирет 70% яки 60%. Һәм тағы тупраҡ беҙҙең үҫкән, үҙебеҙҙең тупраҡ һәйбәт, чернозем тип әйтәләр. Һәм шунда тағы әҙерәк торф бер ҡушырға була. Һәм әҙ генә бына йылға ҡомо ҡушырға бер 5%, 10%-тан да күп түгел. Шуларҙы болғатып, әлбиттә, көршәктең астына һәйбәт дренаж эшләргә кәрәк. Беҙҙең ошо үҫтергән лимондар 2-3 йылда лимон бирә башлай. Ләкин бына күп итеп сәскә ата ул өйгә алып ҡайтҡас. Ләкин ул сәскәләрнең бөтәһен дә ҡалдырырға ярамай. Бер лимон үҫә етәр беренсе йылдарҙа. Сөнки бер лимонды үҫтереү өсөн 25-30 япраҡ кәрәк. Көс 25-30 япраҡ бер лимонға көс бирә. Бер лимондың үҫеүенә көс бирә. Менә был әҙерәк кенә япраҡтары һарғайған был лимондың сире буламы? О, лимондың ауырыуҙары әлбиттә бик күп. Дошмандары күп инде. Дошмандары күп уның. Ложная щитовка тип атала, червеста тип атала, трипста, телә. Улар күп инде. Нисек ҡотолорға ул яуыздарҙан? Бигерәк тә бына паутинный клещ тип әйтәбеҙ. Ул бына ҡоро һауала. Ҡоро һауала, уның арт яғын ҡараһаң, япраҡтың бына ҡып-ҡыҙыл йүгереп йөрөйҙәр, как будто ипподромда аттар сабышса, шуның кеүек сабышып йөрөйҙәр. Һәм һәр ваҡыт ҡул аҫтында бына кер һабыны булырға тейеш, һәр ваҡыт бына һарымһаҡ булырға тейеш, һәр ваҡыт һуған. Һиптерергәме, нимә эшләргә? Иретмәй һарғат. Эретмә яһап һиптерергә лә мөмкин, ләкин һиптергәндә өйҙә ошо ултырған бәләкәс кенә лимонды һиптереп, ул хатым эффект булмай. Шуның өсөн алып һәр береһен йыуһаң да бик һәйбәт. Һәм уны душ эшләргә кәрәк, ҡыйындырырға кәрәк аҙна һайын, 2 аҙна һайын. Ләкин һабын яки башҡа нәмәләр уны был тупраҡты полиэтилен менән ябырға кәрәк. Ябып, шулай итеп эшләргә кәрәк. Лимон бик ярата. Ләкин лимонды һеҙ нисек ултырған, ул һеҙҙең үҫеп ултыра, шул уҡ положениеға кире ҡуйырға кәрәк. Әгәр дә кире яғы менән әйләндереп ҡуйһағыҙ, әлбиттә ул япраҡтарын бөтөнләй ҡуя. Бына шулай икән, үҫемлектәр ҙә, кешеләр ҙә генә түгел, хатта бына беҙҙең үҙебеҙҙең баҡсабыҙҙа үҫтергән, йыл һайын үҫтергән картуф та ауырый икән. Был хаҡта беҙҙең киләһе сюжетебеҙ. Кемдер судыр басмат тирә. Кемдер кварц нурлары астында тота. Әбене бер танышым, уларда кискин булган картына һәллә дә иртәсә күбелмәй озатып үлтерә. Бына Илдар Сәлимйәнович үҙенең ысулын тәҡдим итә. Ул картофтың телен белә. На сегодняшний день мы вывели два сорта картофеля. Картофель башкирский ранний и сорт картофеля бурновский. Но кроме вот этих двух сортов мы ведем еще семеноводство еще по 2 сортам. Сорт картофеля удача и сорт картофеля жуковский. Эти сорта можно выращивать на приусадебных участках без применения больших объемов химических обработок и защитных мероприятий. Һеҙҙе Колорадо ҡуңғыҙына ҡаршы тотороҡло картуф сортын сығарған тейҙәр. Оның нигеҙендә нимә ята? Сорт картофеля башкирский и сорт картофеля бурновский, они обладают высокой устойчивостью не только к фитофторозу, но также и мало поражаются колорадским жуком. У этих обеих сортов есть реакция сверхчувствительности накладки колорадского жука, так называемый некрогенетический барьер. Если самка колорадского жука откладывает яйца на нижней поверхности листа, часть яиц в результате того, что часть листа отмирает, она выпадает, а та часть, которая остается, она отрождается в стрессовых условиях и доживает до 4-го возраста, где-то порядка 4-6% откладки. Поэтому численность колорадского жука не так высокая, ее можно и руками собрать, личинок колорадского жука, и, в принципе, можно обойтись без защитных обработок. Эти сорта ничего общего не имеют
с генетически модифицированными защитными генами. Поэтому их можно спокойно кушать. Бана хәзер безнең картоф утыртырга вакыт җитеп килә бит инде. Уны алдан әзерләргә кирәкме? Ничек итеп әзерләргә кирәк? Сейчас картошку надо достать, вот, перебрать. Вот время подошло и положить на светлое место в комнату, где температура не выше 10 градусов. Ближе к посадке температура может поднять до 17 градусов. Вот, но не давать ростку очень сильно удлиняться. Как это не давать? Свет. Свет тормозит росток. И кроме того, необходимо, конечно, обработать каким-нибудь биопрепаратом. Сейчас очень большая, широкая линейка биопрепаратов на основе гуматов, на основе фитоспорина. Из моей практики очень хорошо работает барагум. Очень эффективно. В любой год дает урожай, обеспечивает определенную степень защиты и достаточно он, как сказать, для обработки прост. Его разводят и поливают леечкой. Картофель растет на любой почве, но только его надо кормить. Вот, для того, чтобы картофель вырос, да, необходимо при посадке в каждую лунку положить небольшое количество, пол чайной ложки минерального удобрения. Это быстрый старт. И положить вот такую горсть хорошую перегноя. Если вы удобрение будете класть вот где-нибудь на периферии, чтобы не обжечь, а перепревший навоз можно сверху положить. Если вот по этой технологии посадите, да еще будете соблюдать схему посадки 70 на 70, по крайней мере, друг на дружку не надо сажать картошку. Да, 70 на 70. Вот, у вас по пол ведра с каждого куста обеспечено, если у вас будут вот эти сорта. Минераль ашламахаларга. Для картофеля очень хорошо подходит амофоска и диамофоска. Ну, где-то по 2 грамма, по 3 грамма на каждую лунку. Нет, доза достаточно такая маленькая, это стартовая доза, и к концу вегетации фактически от удобрения ничего не остается. Я вот что вам скажу. Картошку начали делить, это послевоенные годы. Но моя рекомендация, картошку надо сажать целой. Почему нельзя резать? Порез – это ворота для инфекции. Она может вырасти, а может и сгореть. Все зависит от того, что у вас там, куда она попала. Вот, и запомните, из маленькой картошки маленький куст вырастает. Из большой картошки обязательно вырастет большой куст. Ошу Колорадо куңгыдына тотуруклы башкирский сортын кайдан алырга була һәм ничә һум тора дип мөгаен халык кызыксыналар. Ну, в настоящее время все эти сорта продаются в Башкирском НИИ сельского хозяйства по адресу Риха-Дозорги 19/2. Вот. А цена средняя 30 рублей килограмм. Менә булар инде кызыл корагат. Җимешне күп бирә инде менә җыйбалап шундый елда. Варенье ясыйбыз, компот ясыйбыз шунардан. Җыймын зымыз алмагачлар менә мобиль мотор алмаштырын дип сортымысы икенче төрле сорт. Тоже зур алмагачлар. Күп бирә җыйып җибетереп булмый. Көндә 2-3 литр җыябыз да варенье, компот, җыйм ясыйбыз шунардан. Балаларга да җитә, үзебезгә дә җитә, бөтенесе күрше-күләнгә дә җитә алмагасыны. Әҗә кырдаш. Бұл алмағасың да алмағына өтемі? Yok, bunda olmanatı hürmede öse. Ne, Müşür'ün şoyu tutkan bir. Прививать etken Müşür'ün. Müşür. Hiç kan var mı? Müşür mü? Uzun ölmegen tide. Ne şol opıtlar indi, tecrübe ötkere başına jitken. Nese yapılan xay? Olmak aşka mingen de kıyaracağım deyip başına arı karvası tuşkan tütülmesine. Armuz başka mı diye? Байбақса фотоконкурсы дауам итә. Икенче турда береһенән-береһе кызыклы 40-тан ашу фото катнаша. Улар арасында 50-гә якын тавыш йыйгандар бар. Итегезгә төшерәбез. Икенче тур 31 мартка тиклем дауам итә. Иң күп тавыш йыйгандарды Баш сорт 7 овощ акционерлар җәмгыятеннән бүләктәр көтә.
Мен лимонды сәйге алғансы швейцарский банкка алырмын. Банкала халырбыз, хәзер лимон үҙебеҙҙеке. Бақсағыз бай, өйбіз хау болайық. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ. Һау булығыҙ, рәхмәт һеҙгә Фәрзә Вәлиевна. Һау булығыҙ. Кеттік. Лимонойырда өскен. Лимоноль. Лимонари. Лимонның ағас мы, қуақ мы? Өйҙә ҡыуаҡ, ағас урманда. Үҙебеҙҙекенә күпме сыйырсыҡ ояһы яһап ҡуйҙым, яһап ҡуймайбыҙ әле. Вақыт юк бит мына, кешенекенә яһап тигерем. Кеше ояһына күкәй алып тикереп. Ҡул ҡайҙарам алтын бит. Ҡайҙа ҡул ҡайҙарам алтын буға.